Ang cheat naman ng batang yan. Nakadikit kay daddy. Huy, maano mo yung sugat, lagot ka kay ate G. Sabi niya, di ba? Hello, baby. Hello. I love you, Luna. I love you. Wala yung kanyang dalawang best friend. Umuwi na. Wala na siyang kalaro. Ay, kawawa naman yung batang yan. I love you, Lunatic. Lunatic, I love you. Mahal na mahal ni daddy yan eh. Ay, sis. Ay, sis. Ay, sis. Love, mommy yan. Ay, naku, nakikinig Sleepy. Sleepy ba yung batang yan? I love you. Mom. Say, Mom. Mom. Ay, Sleepy. Ay, shush, sleep. O, sige na, sleep na kay daddy. Ay, shush, kino. Ay, wow, naman yan. Malungkot na naman siya kasi wala siyang wala siyang kalaro. Kay daddy siya. Okay.